Puthot ilitum necklight along pen ilitum iphu pen tomo arjupon thunang, labangso tomo amen ke Lutukai pu bon di. Lutukai tomo arjupon nang. To, than-ik non. Lutukai atum korte bang therok, korte kechihisap. Arjap phrong si korte chihisap lo. Inut, bang hini, bang kethom, bang phli, bang pho. Amethang chihisap sedet. Anke bang pho vet lo. Ako hala inut le hisap ta lason thakthak amethang chihisap sedet. Ako lo bang pho vet. Ke lasi bamon po theng ke-en nangji pu choi pak. Kedam amat thekdun lok. Thekdun lok lo. Kopi kechonghoi ma nangtum, dak karjap phrong. O netum akorte inut ingbodet. Kachihisap. Bang therok apot bang pho vet. To to, chihisap hate ne nanglangdun lang. Inut, bang hini, bang kethom, bang phli, bang pho. Jo, bang pho vet. To to to. Ne nanghisap pipo. Nangtum ne lam nangkroiji, kroiji. To, pu anke halasi ihi pen hisap piponsi la nang pen bang therok lo ke. Pulo. Si o, pu. Anke la korte anke dopet lo. Dah, ne theng ke-en nangji, theng nangvandun tha. Nangdun. Pulo anke hadak dun rup. Hadak dun rup. Dunlo. Anke la thengpi kipi. Thengjok si kipi pusi pu. Anke la tutu kumarli nang archak hui. Krep pu. Pu. Hala bang pho ke parchak rin lo. Lutukai ke ha aphi si si kedo si. Anke pu odun ri si ekdom langverlo, thengpi kekrep. Konatma langverlo. Anke thengpi nangkekrep, anke Lutukai ke chengdak chor. Anke hala bang pho ke bap-et lo. Anke lasi hala bamon po pulo. Nangning oilak lo boko. Lutukai. Kophu ne ente laso abang kali, ne ning oi. Dah, nanghem nangdunpo, nanghem nangdunpo. Hala kivi. Anke la, ene lo. Ha, ahem dun hadak si dodunlo, dodunlo, anke chainong aso chingthok lo, laso chainong helo kepehon, anke aso bang chonghu detji pu kepehon, hadak si do kedo kethak adim bonai pi, ta mane kapithi po la Lutukai aphan, hala bamon po ke. Anke hadak si dampo, sekani pi-i dampo, joni jothom ke la, lapuson pinchong amde, damde. Anke aphi abang, anke aphi aningve abang, ekdom ba hari anokjir isi ponlo, damlo, anke hala Lutukai si chinidet. Labangso abang lapuson. Ha. Alang ke-i adim halabangso chainong aso bidamkok. Pe harlu pring. Nangke alang ke chepatu jon, alang dunding. Anke ako hala so bamon po damlo. Anke la helo pulo. Anke so chainong aso si thupek lo ti. Anke ba phu pu pi chonghoilo. Chainong le nangkethupet, nangtum ke chainong bithi longle ke. Pu ekdom hala lo. Dojoi lo, lapu lapet pu amatsi ke pedojoi lo. Pedojoi lo, anke lapen ha mo ta thanlo kene ru kedo. Ru kedo toidunlo, ru kedo ta anke la aphi aphu aphan kivi, anke ekdom la kedo kedo pilo, ajat lo, amatsi anke lason letra kuridetlo. Letra kuridet, halaso letra si pechokruilo. Ada chainong, monit Lutukai ahi si pecho-etlo. Lapen anke ako hala parpik. Lapen anke pene chehang aphuri. Chehang aphuri. toi dunthu lelo. Anke hala ta dunlo. Hem pen methan ejon ponlo. Methan ke-ik ejon ponlo. Anbor pi pon chom. Anke ha dunlo. Ari asangho kedam an adundedet. O suiphak. Lutukai abang la. Methan aphan an pi sin ke ha thupet. Halabangso ok se anke angsi keme, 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 keme. Ekdom anke vanpilo. Vanpi. Yo, phu, phi, ko-an se nangtum kechoji ma, ekdom ne van-olo. Untik chono. Neke hadak ekdom kiphi ajat ekdom ingchir dukduk kecho si ekdom. Ne okreng no thuhilo. Ne jiraipo. Hala ke bebe lo. Anke kecho ahut, latum chutunlo, chodanglo, anke kecho ahut si kipudun. Kala kurkur ut, ut, ut. Kala kurkur torpet to. Hala kikulo he. Hala an kipipo ko, hala bamonpo kikulo. Kala kurkur ut, ut, ut pulo anke hala. Ne Lutukai ke thakdunlo. Kala kurkur torpet to. Methan ke-ik nangpokoklo si dunlo. Anke ha aphi ansi chinidet. Oh, methan a-ok si ke chokruilo le. Laso abang jo. Ha. Apran en mati lo. Anke lasi ha, la bamonpo a-ong ahem kechedam. Ekdom anok lang akubuk. Ako asang aduk. Ako ekdom phinu akemen lapu ponsi. Bahar pon la phinu athi ke bang anung anak chibikok. Nangcholi kajet nangcholi ri dei, neke nenung ta nemek do. Pulo hala bamonpo abang. Anke li kle tiko phu bang hem ke ponji le. Pulo. Anke dam, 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 dam. Kethe chuvung jo. Anung anasi pu peklanglo. Ave, ajat ta pudunde. Achudet. Ako likthupet. Ko peklang le pu. Anung ana le mek kedo re jilang. Ngte kapaphere chot ke. Anke ha. La ta chudet lapu amat anke pu ardik munak lo he. Angno ana ardik munak lo. La anok lang ati buka sang adu thik. Ekdom klorai lo.